যে কাৰ্বি আংলং ডেভেলপমেণ্ট বুলি কয়, আমাৰ গাড়ী PWD ৰাস্তা বুলি কয়। জংঘলৰ মাজতে আমি সোমাইছো। এইফালেও জংঘল, এইফালেও জংঘল। সেইটোৱে কথা। সেইটোৱে, সেইকাৰণে আচল কথাটো কাৰ্বি আংলং একো ডেভেলপমেণ্ট হোৱা নাই। PWD atovar. Kami mana datang? Tetap. Ini kawan aja. এইটো কাৰ্বি আংলং ডেভেলপ। এইটোহে কথা। এইটো মানুহবিলাক আহিলে নিজৰ চকুৰে দেখিলেহে গম পাব। এইটো নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰা মাত্ৰ 5 কিলোমিটাৰমান দূৰত। এইটো অৱস্থা আমাৰ। সেইটো কাৰ্বি আংলং ডেভেলপমেণ্ট বুলি কয়। PWD ৰাস্তা বুলি কয়। এই পাৰ্কোপ পাহাৰ যোৱা, পাৰ্কোপ পাহাৰ গাঁৱলৈ যাবলৈ ৰাস্তা। Council abang pavedet pokente. Council ta non kedobom a-council abang ke lake. Non kedobom a-council he, council kedoji he. Seta non kedobom a-council abang ke la abang ke piphuk dak ko ke di. Illegal lo ke di, aron re pen keklem lo ke di. Lasi piphuk dak lo pulote te akimi a-council ke pedothu nangji ke ante. Lasi election ke dothu vekpo lake. Te bangso re-election ko-an kechun ponji aphan dolo sir? Nelitum lason a-case batai 15 case along hearing etlo. Lapen non ako hearing thujilang, non November chiklo pen kapa-hearing thuji aphansi nelitum keklemlo. Lapen nelitum jongsi fees pidam un jat un pulo tangte lake hearing ta pepe prapjingji aphansi kabor-ilo. Ahoklo, BJP atum ke a-date hedi, atarik kangdoi lokji akamsi halatum abang keklemlo. Ka-hearing kapavedetji aphan loksi halatum ke keklemlo. Nelitum ke pedovek nangji pu aphansi. Tangte sir, la Rongmongve block ardi dingkloi pen ha Jokholabanda Nagaon district along pondet, laso aputhak non puta dak Karbi Anglong Rongmongve along chevanve, laso aputhak pilo nangli ahin pen pi? Neli kepuji abang ke lake ladak Rongmongve asor kadokave ta hedi, ilitum thurpak nangji lake. Public petition piserak nangji labang ke. Nelitum aphan nangthanthedet ke di lahei alam. Mane bangso adim abang net kave ajoksi hadak pondetlo pusi ning, puthot ningkan 15 ni dolo bon hadak kedo pa. Kali development pulote net kave pulote net pedo nangji pusi alanglitum kaningje nangji le. Net ave pu amat kat thurong lote lake development ke kaita avedetpo ke la pulote. Lake pachubei lake kaningje thap alam lo lake ilitum lake kroidun nangne laso alam ke. Net kave apot si hadak pondetpo abang ke lake kroidun nangne lake. Te ladak Kaziranga la bangso la jasemet Silimkhua la Duarbagori angkang la Tiger Project laso aputhak tian. Tiger Project alam thu ke lake jongsi Assam government ba Assam kedo amonit atum, Assam athoi angbong kedo amonit atum jongsi teke aphan inghon-o, ingnar aphan inghon-o, lapen ke thero aphan inghon-o, bongkrui aphan inghon-o, okhi aphan inghon-o, thijok aphan inghon-o putangte, kopi apotsi aphrang ahut ke hala Chandmari, Guwahati Chandmari, lapen Bamuni Moidam, lapen Bonda, laheihui an ke teke, ingnar, thijok, okhi, laheihui kedo athai le. Ante pi apot halatum hem kimthip ante? La ke, keche atum pi apot hem kimthip? Jongsi inghon bonde ahem chipiru rap nai halatum ta. Teke aphan papedo thu long nai hadak. Pi apotlo dak Karbi Anglong si pedo chot long nai pu, pedo chot nai pu, pi apotlo kaningje? Lake kertang, lason ke netum kroi un-e lake, lake.